Arambai News Guwahati da Manipuri Pao tabiriba singbu ihan hanba maktada chingangbam Sujitarani na khurumjari. Housing asigi samlappa mariba Pao sing lowirasi. Boro Territorial Council BTC gi ahanba tangkaki mikhal hayengni. BTR Boro Territorial Region gi District Anida hayeng ayuki pung teret makhaidagi vote thadanaba hauragani. Polling station lising amaga chatret kuntra mapanda punna voter lak tarahumdoiga lising humphumari supna tarani pana punna candidate chamaga kuntra gi maraibak lepkadoribane. Baksa District ki Council Constituency Tarama Thoida Mirep Humbudra aduga Udalguri District ki Council Constituency Tarada punna Mirep Humpuna Mikhal Thengnari. Hayeng bot thadagadoriba si punna constituency kunma thoigini. Polling center khudingmakta akanba cheksin thorang lokhat kibaga loinana paramilitary force company kuntrasu chaithokre. Nagalamromda ani suba tangkaki oina lakliba December gi tang tarada vote thadagadoriba Kokrajhar amadi Chirang district ta punna council constituency taramapan dadi mana ngamjaba thakta party amadi mirep singna vote khomnari. Cheragasida BTC Chief Hagrama Mohilari de vote thadadringaina wasak lognanabagi pandal khananaba order tawkhre hairi aduga hayeng vote that tawgadoriba council constituency kurmathoigi manungda taramari di BJP na kagani haina Minister Himanta Biswa Sarmana claim tawrakre. Aduga BTC da handak ahan boina punna chatminaduna vote khomliba Congress amadi AIUDF ki alliance asi illegal love affairs ni haina AGP luchingba amadi Minister Kesap Mahantana hairakre. AICC Assam gi in-charge puriba Jitendra Singh gi handaki Assam khongchat asi chathaidabu maikaida lakpa khongchat oigadoribra. Silcharda Congress luchingba asi yauna pangthokiba mifamda Congress workers singi marakta khud thoknarakre. Hanagi MP Susmita Depo BJP gi agent hairaduna akanba kholaukya laurakpaga loinana khud thoknarakibane. Kasarda Susmita Devna BJP gi agent oina thabak tawi haina maral sirakhibaga loinana Susmita Dev Murdabad haibagi kholaukya su laurakhi. Tinkiba workers singna Congress luchingba Ansar Hussein Borlaskar bu sogatpagi kholaukya laurakhi. Panbayai ngasigi Congress bifamasida Jitendra Singh loinana leader of the opposition Debabrata Saikia amadi hanagi minister Siddiq Ahmed su yauribane. Adubu workers singna kanagumba luchingba amatagi mamai yengbidana khud thoknarakhi. Manipuri Lon gi matangda Maifagi Marfutara Manga Suba Awareness Campaign ngasi Guwahati gi Beltola Manipuri Welfare Association gi Radha Krishna Mandopta pangthokre. Thoramasida Association asigi President Iboton Sharma amadi Retired Colonel Birendra Singh na President Member Singh oiki. Thoramasigi wahugdok piraduna Maifagi President Seram Herajit na State asida Manipuri Lon na nongmagi mutharak libasi mayam punna kananaba amuktang hotnaminasi. APSC amadi lengak na logba thabakki changing singda Assamese Boro amadi Bengali gumna aikhoigi Manipuri Lon su changing sing asi thawa yananabagi khudong chaba phangnanaba Assam lengaki Associate Official Loan oina chalhanaba khongjang asi changsinbani masida Manipuri khudingmakna sogatpiu haizakhi. Asida sunatana Laisungbam Ras Kishore su changchiliba asi Manipuri aikhoigi tungi mirol singi damakni haikibaga loinana Assam Manipuri Sahitya Parishad Kamrup District ki Secretary oriba Punsi Karam Thiam Gaurachandra Singh amadi Kunjababu Singhana chingba aikhoigi Manipuri Lon kanbagi matangda maroibda wafam kaya phongdokhi. Lakipur constituency ki manung chana Chapro Khundalaiba All Kasar Manipuri Brahman Mahasabha gi Pandit Mandal gi Chairman Gurumayum Chandrakranti Sarmana laikidabagi awaba phongdokpagi thoram ama All Kasar Manipuri Brahman Mahasabha na sinlangduna ngasi nongmaijing numit ki ayuk pung 13 tabada Binakandi Part 1 da laiba Lakhinath Sarma gi mandopta pangthokre. Awaba phongdokpagi thoram asida Mahasabha asigi John Kyadagi lakpa mihut singna saruk yakibaga loinana Lakhinath Sarma, Shyam Kishore Sharma amadi Gauranityai Sarma na chingba miyoi singna Oza asina laikidabada Mahasabha amadi Pandit Mandalgi achoba awatpa ama oihoragani haikibaga loinana minute ani tumina leptuna awaba phongdokhi. Ngasigi mifam asida Gorgorigi Gauranityai Sarmabu Pandit Mandalasigi President Oina Amadi Kamranggadagi Iboton Sarmabu Vice President Oina Yetnaba Amata Laitana Khankre Haina Mahasabha Sigi General Secretary Oriba Ibungoton Sarmana Khanghalakli.
ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯑꯃꯗꯤ 5ꯗ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤडियाꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯈꯔꯗ ꯂꯈꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯑꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ZPC ꯑꯅꯤꯇꯥ ꯗꯦꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ZPC ꯑꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 18ꯗ ꯀꯣꯔꯣꯏ ꯀꯥꯟꯗꯤꯒꯤ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯒꯁꯠ ꯇꯥꯡ 5ꯗ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ngasi Thaugal Marup Sanglen Laishram Khun Jaribonda Thaugal Marupki Nauna Khalaba Office Bearer Singna Wasak Lobgi Thoram Pangthokre Thoram asida Assam Manipuri Sahitya Parisat ki Potharaba President Thingom Binubabuna Mifamapu Loinana Lubasi ki Potharaba President Konsam Nonibabu Nauna Khalaba President Nepram Manindrana Daista Famki Maira Chakutana Thoramasibu Thingom Binubabuna Haudoki Nauna Khalaba Office Bearer Singdi Mathang Sitna President Oina Nepram Manindra, Vice President Oina Haubam Manishana, General Secretary Oina Moirengzam Chinglen, Assistant Secretary Oina Laurembam Joy Kanta, Executive Member Oina Naurem Ongbi Indira, Professor Manindra, Konsam Robindro, Naurem Muruli, Hizam Birendra Nachingba Yauna, Punam Yoy Kuntrama Thogi Oiba, Thausil Lup Ama, Same Kibagaloinana, Wasaksu, Lowcre. Ngarang thangza numit Assam Pradesh Congress Committee gi in-charge Jitendra Singh na Haila Kandi da lakpada APCC gi member Konsam Robindro na Maitei gi phizol setuna unarubada Jitendra Singh na harau nungaiba phongdorakhibaga loinana Manipuri loan asi Assam gi associate official loan ohenbada mateng pangbinaba haijaramkhi su hairi. Ngarang Kasar Lakhipur Electricity Department ki SDO na sinduna pangthokiba mifamda Lakhipur gi MLA Rajdeep Gwalasu sarugya ki bagaloinana Lakhipur gi electricity connection tawdaba khungang khudingmakta electric phanghanba amasung bill kuina thiraktraba mioisingna lagliba December gi tang 38 fawgi manungda bill sing pithoklabadi penalty yaudana thidokpa yagani haina mifam asina warep lawki. Lakhipur Town Gyoina, Lakhipur Khumangi, Ward number Tarada Laiba, CP Road Su, May Extension Nauna, Connection Toragani, Hairi. Pradhan Mantri Street Vendor Atma Nirbhar Nidhi Scheme gi Makhada, State Asigi Beneficiary Street Vendor Kayada, Loan gi Senfam, Hayeng Manipuri CM N Birenna Yentoklagani. CM Secretary ta Pangthokadariba Thoram Asida Senfam Singasi Kushinaragani. Panbayai, Scheme Asigi Makhada, Himalayan State Singi Manungda Laiba, Street Vendor Singda, Loan gi Sentang Pangwada, Manipurna, Mangzil Thana Chatlibane. Kongba Khetri Laikai de Laibi, Maria Chanu, Pangambambu, Femina Miss India, Manipur, Inglisingani Kungi Oina, Kalakre. Contest asida state winner Kuntrama Thogi Makada, finalist Taramangana, final round Gidamak Mathang Chahi, Inglisingani Kun Kunmathoida, Sarukyagadoribane. Maria Chanu Pangambam Miss Earth India Inglisingani Kungi, second runners up Kimingthol Pangki Bagaloinana, Miss Earth India Eco Angle Inglisingani Kungi title su Pangki. Ningsing Bayai, Maria Chanu Pangamasi, Inglisingani Tarani Pangi, Maitei Chanu contest su second runners up Takibani. Waikhom Laikai Volunteer Society for Development Sinduna Society asigi ground da mini sports complex ama sananabagi urep uyung tamkre. Ground asi Khelo India project ta yahonaba proposal thakre haina thoromgi athoiba mithung oikiba assembly gi speaker Y Khemchana phongdokhi. Manipur Legislative Assembly gi ahumlak member oirambatanatana tokhai ba portfolio kayagi minister su oiramlaba Laishram Nandakumar Singha ngarang thangza numit laikhidre. Magna Laikidabasida, Manipur gi CM N Biren, Speaker Y Khemchan, Loinana, MPCC gi President M Okendro Amadi, Hanagi CM Okram Ibobina, Awaba, Fungdorakre. Assam dangasi COVID-19 gi anova positive case marfutra taret phangki bagaloinana apunba confirm case masing lagani ga lising tara humdoi chatret yankai mapan sukre lising ahum ga chonga yankai ni thoina active oiri ngasi Assam da mioi mari COVID number moiduna laikita bagaloinana apunba laikita bagi masing chamapan ga marfutra humdoi sukre
Tripura ngasi anouba positive case kuntra mathoi phangkibaga loinana apunba confirm case masing lising kuntra nithoi ga chanipan marfuni pan yaukhre chamri ga yankhai mathoina active oiri leikidabagi masing chohum ga humpu mapanne Manipur ngasi anouba positive case chani ga tara taret phangkibaga loinana apunba confirm case masing lising kuntaruk lankhre Lising kuntaruk supna humbudra humdo yokre. Lising aniga chamapan taramapan na active oiri. Ngasi miyoi taret COVID number moiduna Manipurda laikidabaga loinana apunba laikidabagi masing chahum lan khraduna chahum supna taruk yokre. Arunachal Pradesh apunba confirm case masing lising tara taruk ka chahum marfu marini. Chatret ka nipuni pana active oiri laikidabagi masing yankhai mangani. Meghalaya da anouba positive case humbudra humdoi phangkibaga loinana apunba confirm case masing lising tarani thoiga chani contractare yaukhre chatruka humpu marina active oiri ngasi Meghalaya da mioyani COVID number moiduna laikidabaga loinana apunba laikidabagi masing chamaga kun yaukhre Nagaland da anouba positive case kuntramapan phangkibaga loinana apunba confirm case masing lising tarama thoiga chahum humbudra mapanne chaungaga Nipu Marina active oiri. Ngasi miyoi ama Nagalanda laikidabaga loinana apunba laikidabagi masing humpu taruk yaukhre. Sikkim da apunba confirm case masing lising manga lan khraduna lising manga ga chamaga humpu nipan yaukhre. Chahum ga humpu taret na active oiri. Laikidabagi masing chamaga taramangani. Amadi Mizoram da ngasi anouba positive case kunmathoi phangkibaga loinana apunba confirm case masing lising ahum ga chamapan kuntramari yaukhre. Chani supna mangana active oiri laikidabagi masing tarukne. Amadi India da ngasi goina hojik phawda anouba positive case lising taramapan ga chamapan humbudra manga phangkhre. Asumna India da hojik phawda COVID na apunba nabagi masing lakh marfutra taruk dasmik taruk mangane. Apunba laying libagi masing na lakh mari dasmik sino amane amadi apunba sikhibagi masing na lakh amaga lising nipu chamriga taramapan yaukhre ngasi gi oina hojik phawda India da COVID number moiduna miyoi chamaga marfutramapan laikidabagi pau lakli aroibada atopa pausingda Pakistan occupied Kashmir Poktagi pigliba machin manau nupi macha ani Punch district ta LOC lansilakpadagi ngasi nongmaijing numit detain tawduna thamkhre Nupi macha ani asi ngasi ayo pung 9:45 muktabada subsector Gulpurgi manung channa sarla manakta thingnakhibani chahi 13 surbi laiba Zabir amadi maki manaunupi Sana Jaibir chahi 16 animak Pakistan occupied Kashmir Poki Kahuta tehsilgi Abbaspurdagini hairi Legal medical gi marilena batokpham thokpasing loisilaba matung army na makhoi animak police amadi local administration da khusina rakre makhoi bu yamna thunamak maribak Pakistan da amuk halan kinabagi thorang tauri amadi BJP gi National General Secretary Kailash Bijoy Bharjiana Citizenship Amendment Act ka asi mathang chahi English ngani kunma thoigi January thadagi leibak asida chatnaraba yai haikre West Bengal da lariba masing yamlaba refugee singa sida citizenship piba haibasi center amadi BJP gi apambani hainasu mahakna makata ki ngasi goina di Arambai News Guwahati da Manipuri Pao sandok chaba matang sa loisinjabaga loinana amukasu hanna kurumjari